Aziya 8 tarík Epril, aziyar update óilde, Irane Saudi Arabor mazé ziyán Saudi Arabor beggúnottú aró bodda petrochemical factory asé, duniyar mazé 4 lombor bodda ettór petrochemical factory. Yíanottún fura Eciyar mazé petrochemical ókkol supply ó. Toi endilla bodda petrochemical factory yíanoré Irane target gorí ekkuare toba gorí félaiye. Tuáñra ziyán uottún dekór, yían óilde Saudi Arabor beci bodda petrochemical factory ekkuare toba óiye ehón. Goto hailla aró Saudi Arabe Iranoré domki dille, añára Iranor hámlaré zeddúr boddac gorí faittám, eddúr boddac gorá obar óigiyoi. Ar zodi Irane añárar Saudi Arabor mazé hámla goijjé hoilé, añára yíanoré proper juab diyum. Toi boyan yían dinótore Irane direct Saudi Arabor ziyán petrochemical factory asé, beggúnottú aró bodda, yíanor mazé hámla gorí ekkuare toba gorí félaiye. Toi íte hoóde bóle Iranoré abar wafes maribóu, e zokar íte. Arek dhákottú Kuwaitor mazé ziyán Amerikar beggúnottú aró bodda Amerikar air base asé, air base óile ziín fighter jet ókkol raké Amerikaye, endilla bodda ekkán airport. Yíanor mazé Irane beci bodda eggúa hámla goijjé. Toi airport yíanor mazé zedún Amerikar force ókkol accíl, éntun 15 zon foijjonto mane ekkuare lobozon óigiyoi, zinda lac boni giyói ri. Ítara ende 15 zon hoódde ri. Eçé hodún mori giyói, hodún zinda lac boni giyói, hodún jahannamot giyói, intu añára honikka hoi no fari. Ítara Amerikaye hoódde 15 zon foijjonto manúic injure óigiyoi. Toi ítarar hoór iín, ítarar hoór mazé hoddúr missá, hoddúr sóiyi, yían to añára beggúne zani. Irane Amerikare abar arekkán warning diyé dé, zodi se añárar infrastructure or uore, añárar civilian infrastructure ziín asé, íinor uore hámla óiyen hoilé, Amerikaye zodi hámla goijjén hoilé, añára ehón Amerikar ziín tech company ókkol asé, tech company hoilé ziín Apple asé, Google asé, Microsoft asé, tarfor endilla bodda bodda ziín Amerikar company ókkol asé, ziíne fura duniyaré solar, Irane mariyóre ekkuare toba gorí félaibo hoiyóre Irane abar warning diyé. Arek dhákottú issue óiye íte Donald Trump íte ekkán beci hótara gail diyóre Iranoré Strait of Hormuz ziyán asé yían kúlibálla hoiyé. Toi yíanor juabor mazé Irane juab ki diyé soóya. Irane hoódde añára Strait of Hormuz kúlibálla sair, kintu añára Strait of Hormuzor zibá sabi asé, íba añárattún házi giyói. Goto hailla raittó 9 baze issue óiye íte feruwan Donald Trump íte ekkán statement diyé dé, añára Iranor zedún civilization asé, ín beggúnoré ekkuare duniyattún hótom gorí félaiyum. Mani Iranor nosol foijjonto duniyattún hótom gorí félaiyum aziya ratiya. En hoiyóre ekkán íte statement dil. Toi arek dhákottú Iranor mazé zedún Iranor bodda bodda ful ókkol asé, bodda bodda bridge ókkol asé, ínor mazé Iranor manúic ókkol, Iranor bacca ókkol, Iranor maiyafuain ókkol beggúlin already Iranor bouta loi loi éçe tíyai deikkí. Toi añáráttu ehón yián saá foredde ki Amerikaye civilian ínor uore zaiyóre hámla goríbogói, ínore ekkuare mari félaibogói, yátoba namaribó. Toi Amerikaye ki civilian ínor maijjé yátoba namare, ki ki óiye dé ín beggúlun aññí next update or mazé onoráre zanai diyum. Onorá añár next update olla onorá entezar goró. Assalamu alaikum.